Lèma orèng arè. Mari, mari lagi. Oh, mari. Assalamualaikum. Oke, teman-teman. Terus? Bân noro', Bing, sing la ngerap, nonton saking kowe. Ceh. Ini pisang emas, guys. Anak emas, guys. Arè sè dimma sèncang, ya? Sè dincang buru, wah. Rèya? Ini. Sè dimma, Ci? Sè dimma, Dek? Dimma deh tuan rumah deh. Enjâ' bârâs la aja. Ini anak emas, guys. Sè kanan ya ada kan bârâs la, nyama bârâs la aja. Pamaghâr panekket bisa ini, guys. Sè dimma? Sè dimma sè ènjhâmaghin ribân? Bellè bhâi rapi, cok, ghi' ngènjhâmaghi kana'. La ko. Potong tello parapat ko. Bâ sampè' langsung. Hah? Ngerap kerajaan bân langsung kana'. Hah? Kamma kandheng. Ini, guys. Kandheng tim anak emas, guys. Oh. Anapa nèka, Bah, kandheng, Bah? Enten nèka, Bah. Kakè kok ya anu, Don. Anapa, Bah? Kok nganu matè murgi, Don. Kok budhek kabbhi, Don. Budhek napa, Bah? Jhâ' kabbhi tèka ghulâ budhek, ghi' buru kèng budhek jhuko'. Kok sapi pirang kok anu. Oh. Laèn mon tokol anak emas, guys. Dhâggi' kerrap sareng kamma, Bah, sampèyan, Bah? Ta' kerrap, Bah? Dimma? Dimma, Don? Tandi' lajân, Don. Bâdâ lajânna? Apa jaluk ya, temen tang di Rodon. Anapa? Iya, kemma sè buto. Status ya, anak ya, ini lamar tang di. Ada lamar. Tedung. Ini, guys. Sè kamma? Beccè', Bah. Ta' onèng, Bah. Sampèyan panekket bhâi, Bah. Can ghulâ. Magi ghulâ sè soro ngabâlâ ka Pak Marus. Iya, pada di bingung, ya, pada di nyari, apa namanya, nyari terbaik. Nyari terbaik, ya. Saya ketemu, saya pasrah lagi. Jadi ini, guys, kandangnya anak emas, guys. Pasrah dong. Ini kandang legendaris, guys. Pas congo' rè bi' Om si sapaan rè Pak Jarot, du, ya, Bah Sapi. Turun, turun, turun. Aduh, gellâ', gellâ' ngarang ngamuk, dong. Èberri' kan berru, Bah, bi' bân, Bah. Lambusa itu, Don. Oh. Anu, Don, buka, Don. Lambusa, lambusa itu bisa memberkahan siapa, Don? Lambusa. Tidak sembarangan. Ada. Bah Sapi posang. Polana ta' kalambhiyân. Soro belli bhâi ka jhurâghân, yâ. Kessa. Mungkin harga nyaman. Nyaman. Mon sè mora, mon sè bârâ, nyaman. Dah, ini. Kok yang tadi usul, Pak? Hah? Oh. Panèkèt nèko, Bah. Kan lo tanding, Bah. Bersama kedua joki, guys. Iya, guys, ini ana' emmas bisa panèkèt, bisa pamaghâr, guys. Ojhâng, ojhâng. Polana èntarè ojhâng. Ojhâng, ojhâng. Mara bâli ko' sapèn, Bah. Ko' sè ngoca'aghin, Bah. Piro? Kajhârâghân, Bah. Piro? Ya, korangè, Bah. Korangè 15 dâ', Bah. Bah, korangè 15 dâri harghâna, Ji. Dâ' remma. La, lajân sè kènè', bhâi. Panèkèt sè koro Mail. Arè pamaghâr. Ma' bâng-sabângaghin, Bah, mon sè Mail, Bah. Bo. Nyaman panèkèt Mail la. Arè pamaghâr. Ma' jhâu, Bah. Kan mon du bulân aghi' masa ta' nabâng kèra, Ji, Mail, Ji. Ka'emma, Bah. Cè' ta' kennengnga tellor, Bah. Nyerra tèng la paju, Bah. Ghellâ', ya. Terakhir la jân anu, la jân Pajero, iyâ, Ji. Oh, la jân dhibu. Kan maso', Bah. Arèya. Nèng nomor bârâmpa bân, Bah? Wih, la jân dhibu rè terakhir maso'. Bojokku nakal, bhender. Kèng panèkèt kan ka dhibu, Bah. Pajero. Ini pit krunya, guys. Bân sè teppa' pit krunya sapa, Mas? Dimma bhâi, Mas? Kèng pas ghellâ' tongkol. Sèpa' jâ' anun. Bo? Berarti bârâ' dissa'. Ko' bârâ' dissa', ghun? Tawaran ini berapa juta, Bah, sudah, Bah? 20. 20? Iya. Mau dikasih berapa, Bah? Dikasih 30. Boh, beli ji. Ongghu beli ongghu dâgghi' babi jârèya nèka, Bah. Boh, ca' ghâjâ', Bah. Nggak punya uang katanya. Marè DP 500, ji. Mon 30. Kalau cowoknya sudah kehabisan duit. Kena utang. Cantrèn apa nèka, Bah? Nggak ada canti, cuma ada pedeseran apa itu? Budi. Pedeseran embu tambahan. Namanya Kelabang Jeri. Kelabang Jeri? Iya, Kelabang Jeri. Ini mau beri Kelabang Jeri, Bah. Iya, Madhurâ, wong Jawa Kelabang apa? Sakti. Ngono, Madhurâ Kelabang Jeri. Itu coba. Kelabang Jeri. Arè Sabtona sè anu rèya. Arè Sabtona, guys, sè juara, guys. Ollè kulkas, Bah, sampèyan, Bah? Aulia yang punya, yang ollè kulkas. Engko' ollè tongar. Ollè tongar, Bah. Ndak anu sama Abah Aulia Rahman? Ada penawaran. Oh, ada. Tapi masih belum nyampe, ya? Ndak, mau dikasih sapi. Oh, mau dikasih sapi. Lah, beli bâ'en. Beli bâ'en bhâi. Hah? Lah, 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 lah. Bâgi, Bah. Mau jadul. Langsung pindah kandang, guys. Ini kandang Dracula, guys. Aku pindah lah. Di rumah. Mana, Mas? Mangan berarti. Mangan berarti. Dia jadi lampu lah. Hah? Jengkok jeragan dia iya ambu lah. Dâ' remma kena. Jengkok sih, jengkok dia iya jeragan, jengkok dia iya ambu lah, sedu pasang re. Aku nak kenceng satu. Sini ke press. Berarti ada gambar ya? Tetep ke timur. Sampai mesak kon dulu janjung rumah kita lah. Oh, terang. Berarti bisa lauk, ya. Tetep ke timur, ya. Ada sih. Iya, tidak, dan kok coba pada. Yang sampai atanya. Persis. Apa cendok iki? Apa cendok? Tabu kita ada ya. Apa cendok? Hah? Ini kemah, bisa apa? Kurang tekad, Pak. Iya. 100 ya. Anu, Taiwan. Beri udah ya. Cuk, lah ketemu pun. Mara la maso', Bah. Cuk, rèng ta' matè. Hah? Sapa? Yang keren. Tentang virus. Kamu saya pernah kerja di Merdet. Ini kakek. Enggak, kok tidak tahu. Empon, peneket, peneket. Coba, coba deh, jhâ' karo ngetreng, Kè. Iya, coba kena tuh. Kala becek ende' rowa. Mbak coba jhâ' karo ngetreng. Peneket kanan langsung. Mari, kena. Telor aja merem, Baji. Saya ngerapok otang gitu, kilo kita major. Nyerang, nyerang, beli ya. Ngala' mari mun mangkèn 200 kok major. Iki kok ngala' ki kurang sejuta. Hah? Ki kurang sejuta kok ngala'. Satu kurang 900. Wah, palang, palang. Abang tumpang. Kok sing saotang todus, udah mau segala. Kak, berapa saka? Yang suruh ngala'aghi 100. Ini modal sing kubu BTN dulu. Yang penting ngala'aghi dina, yo. Kira-kira gimana, Mas Faruk? Cocok? Tak kebetul, Ki. Ai. Ada anak-anak. Iya, anak-anak, iya. Hah? Jhâ' sering direngkani, jhâ' ada-ada direngkani, kok jhâ' sering direngkani. Nah, nah, nah. Kok ngono, Len. Sabun, satu ora? Sabun, sabun. Kan jena. Kemah. Iya. Coba. Bo, jhâ' sering direngkani. Karena makan kebodohan. Kan nyana yang hari sabun, sabun. Jhâ' sabun apa, oh, manu. Anu, kok kan gitu. Sabun kan gitu. Apa, ngajen. Ibu dia 15 tanda orang lagi ngabur 11,5. Aja lah, iya diraki. Kurang tak nemu tanda merungu tuh, ya. Oh, iya, tak tahu nanti. Serius? Iya. Enggak siapa. Tak tahu billahi deh. Apa? Hari Sabtu kan nak bukan itu. Kan iya. Iya, tapi aja. Iya, diraki, coba kira 15 juta. Aman, no. Iya, sapi ada cek kampung, kampung sapi. Enggak, emang geteng dia. Iya. Ya, enggak sih, kan. Lalu orang ini gendeng, ngerti, ngono, sapi ada tahu. Kampung. Tahu pesen. Tapi jalan. Ada orang pinter nebak anu. Ngenang ini sapi. Sepinter pesen yang di jalan. Jenguk, nah, ya. Iya, jadi anu. Sing kesana, jenguk kesana, sebab mancang minta 50. Anu, 1600 sakit tuh. Iya. Kan sebab jenderal sadis gitu. Iya, kan lagi sakit. Iya. Kan lagi sakit, nah. Karena terus kali ini tuh. Kè' sakian. Kan lagi sakit. Kè' sakian. Betul, betul, ya. Tapi sih masuk, Bang. Jhâ' ghântheng rambu tolang, jhâ' ghântheng hati udah. Oke, mungkin itu ya, teman-teman, ya. Masih tang di telur serasa setadek, ya. Racèghân, guys. Telur. Oke, teman-teman, ini ada pembicaraan, teman-teman. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk channel Dunia Sar. Oke, salam sepi buru tulu buru. Sepi mikir, tulu mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mateng.